Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, perkenalkan saya Naswa Nishita Filani dari Prodi D3 Keperawatan Poltekkes Kemenkes Pangkal Pinang. Di video kali ini saya akan menjelaskan tentang etika batuk dan cara cuci tangan yang benar. Kalian udah pada tahu belum? Kalau belum tahu, yuk kita belajar sama-sama. Coba jujur deh, siapa yang kalau batuk masih nutup pakai tangan? Atau habis pegang HP itu langsung makan tanpa cuci tangan? Stop dari sekarang. Kebiasaan kecil ini bisa jadi jalan masuk penyakit loh. Yuk kita bahas etika batuk dan cuci tangan dengan cara yang gampang dan anti ribet. Batuk dan bersin itu hal yang normal, tapi kalau dilakukan sembarangan, kuman bisa menyebar kemana-mana. Supaya aman, ingat aturan ini ya. Yang pertama, kalau batuk dan bersin, tutup mulut dan hidung pakai tisu. Kalau nggak bawa tisu, pakai siku bagian dalam bukan telapak tangan ya. Kemudian buang sampah tisunya ke tempat sampah. Tangan kita itu ibaratnya markas kuman. Kita pegang handphone, gagang pintu, meja, uang, dan banyak benda lainnya. Kalau tangan kita kotor, lalu kita makan atau pegang wajah, itu kuman bisa masuk ke tubuh kita dan bikin sakit loh. Makanya cuci tangan dengan sabun itu sangat penting. Yuk simak cara cuci tangan yang benar. Jadi udah pada tahu kan cara cuci tangan yang benarnya? Nah, batuk dengan etika yang benar dan rajin cuci tangan itu nggak susah loh, tapi dampaknya besar banget buat kesehatan. Yuk mulai dari diri sendiri dan ajak orang di sekitar kita. Karena sehat itu keren.